Wel, o'n i'n gyffroes iawn wrth fynd yn y car y bore yma, achos yma tro cyntaf ers blynyddoedd mawr, des i'r eglwys gyda Lego. A mae yna reswm dros hynny. Dwi eisiau chi ddychmygu i chi'ch hunan rhywbeth lle, chi'n meddwl y math o beth, lle mae gyda chi ryw beiriant, neu ryw, wel, beth bynnag yw e mewn gwirionedd, wneith gwympo i ddarnau os yw rhyw ddarn arbennig ddim yna. Chi'n gallu meddwl am y math o beth? Mae Jenga yn enghraifft syml, wrth gwrs. Mae tŵr Jenga, a chi'n cymryd y blociau allan, a pan mae un bloc penodol yn cael ei dynnu allan, bydd yr holl dŵr yn dymchwel. Neu falle bod yr un peth yn wir, dwi'n yn gwybod y beth yn union, ond rhyw beiriant, chi'n bod? A falle chi'n gweld yma'n ffilmiau weithiau, yndych chi? A mae rhyw sgriw arbennig, a mae'r sgriw yn siglo, a pan bydd y sgriw penodol hwnnw yn dod mas, bydd yr holl beth yn cwympo yn ddarnau. Mae'r sgriw yn dal popeth at ei gilydd. Dwi'n meddwl bod yr un fath o beth yn wir am hwn. Cafodd Arthur bach ni ei benblwydd yn ddwy, a hwn yn un o'i anrhegion e. Oedd rhaid cymryd hwn allan o'r tŷ yn weddol slei fach. Mae rhai eraill lag e. Ac mewn gwirionedd, fel mae ar hyn o bryd, mae hwn yn dda i ddim, ond dyw e. Dyw hwn ddim yn gallu symud, dyw e ddim yn jac-cod i bawb defnyddiol iawn, a mae hwn, wel, eith hwn fynd nôl amlaen, ond wnaeth e ddim fawr o iws i neb. Ond unwaith i fi'n rhoi'r darn yna amlaen, jyst cysylltu'r ddau beth yna, un clic bach, ac yn sydyn, mae gyda chi jac-cod i bawb hynod o ddefnyddiol o fewn byd Lego. A mae'r un peth yn wir am yr eglwys. Mae'r un peth yn wir am yr eglwys. Hynny yw, ni wedi gweld, ni wedi clywed yn y darlleniad y bore yma, ac ni'n mynd i ystyried hyn, mae Duw wedi darparu doniau i'r eglwys. Ac hebddyn nhw, petai chi'n cymryd rhain allan, byddai'r eglwys yn aneffeithiol. Byddai'r eglwys yn dda i ddim. Byddai dal yn bodoli, ond byddai'n dda i ddim. A dyn ni'n mynd i edrych ar hyn mewn gwirionedd o dan 3 phen ar wahân, trwy ddilyn rhan o benod 12, i'r Corinthiaid. Yn gyntaf, ffaith syml, rhoddodd Duw y doniau i'r eglwys am bwrpas. Byddwn ni'n edrych ar hwnna yn gyntaf, rhoddodd Duw y doniau am bwrpas. Yn ail, ni'n mynd i edrych ar y ffaith bod y doniau llai yn holl bwysig, a glywsoch chi hynny yn darlleniad, mae'r doniau llai yn holl bwysig. Ac yn drydydd, mae'r doniau yn uno'r corff. Y corff yw'r eglwys, edrychwn ni ar hynny. Mae'r doniau yno ac yn uno'r corff. A falle glywsoch chi hynny hefyd yn y darlleniad. A cyn i ni fynd ymhellach, mae hefyd eisiau gofyn y cwestiwn, wel, beth yw'r doniau? Beth yw'r doniau? Wel, yn syml iawn, ffyrdd o wasanaethu'r eglwys yw'r doniau. Dwi'n eisiau mynd ar ôl y cwestiwn dyrys o beth yw'r holl doniau. Mae'n tipyn bach o red herring, fel maen nhw'n gweud. Mae yna amrywiaeth fawr o doniau. Beth yw'r doniau yw ffyrdd o wasanaethu'r eglwys. A gyda'i gilydd, maen nhw'n gwneud yr eglwys beth mae hi fod. A pan mae chi'n cymryd nhw mas, fel falle cymryd y darn glas yma allan o hwn, bydd y darnau dal yna, ond bydd e'n dda i ddim. Felly edrychwn ni ar y 3 peth yna yn ei tro gan fynd trwy y darlleniad. Cyn i ni fynd ymhellach, dwi'n mynd i ofyn am help yr arglwydd gyda'r bregeth. Arglwydd Dduw, plis helpa fi nawr i agor dy air. Plis ddangos i ni ar hyn mae'r testyn yma yn ei ddweud trwy dy ysbryd di. Plis, rho'r geiriau i fi, plis agor ein calonau ni i gyd i weinidogaeth dy ysbryd di, mwyn Crist. Amen. Felly, rhoddodd Duw y doniau am bwrpas. Edrychwch gyda fi, a bydd yn help os newch chi hyn, edrychwch gyda fi ar adnod 18 i 20 eto yn 1 Corinthiaid 12. Dwi'n mynd i ddarllen yr adnodau hynny eto. Ond fel y mai, gosododd Duw yr aelodau, bob un ohonynt, yn y corff fel y gwelodd ef yn dda.
Pe baint i gyd yn un aelod, lle byddai'r corff? Ond fel y mai, llawer yw'r aelodau, ond un yw'r corff. Ni all y llygad ddweud wrth y llaw, nid oes arnaf dy angen di, na'r pen chwaith wrth y traed, nid oes arnaf eich angen chwi, ac yn y blaen. Rhan o lythyr Paul at y Corinthiaid yw hyn, wrth gwrs, a mae'r adran i gyd, hefyd ychydig cyn ac ychydig ar ôl y benod yma, yn sôn am y doniau ysbrydol hyn. Mae Duw wedi ei rhoi i'r eglwys. A mae pwynt syml Paul yma yn glir iawn, sef fod Duw wedi rhoi y doniau am bwrpas. Ac yn sgil sôn am y doniau, cyn adnod 18 mewn gwirionedd, yn sgil sôn am y doniau, mae Paul yn mynd ymlaen i roi'r darlun lliwgar yma o gorff, a'r llygad yn siarad gyda'r llaw, y pen yn dilod yn y traed, ac yn y blaen, fel ni wedi gweld. A mae yna gysylltiad rhwng y ddau beth, gysylltiad holl bwysig. Mae'n hawdd darllen colli'r cysylltiad, ond ych chi ddim yn gallu gwneud sens o'r darlun o'r corff heb ddeall y doniau. Mae gyd yn rhan o'r un drafodaeth. Felly, y peth cyntaf sydd eisiau ni werthfawrogi yw hyn, cyn mynd mewn i'r manylder, hyn, bod hwn yn rhan anatod o gynllun da Duw. Edrychwch ar adnod 19. Diwedd adnod 18. Gosododd Duw yr aelodau, bob un ohonynt yn y corff, fel y gwelodd Ef yn dda. Fel y gwelodd Ef yn dda. Mae eisiau ni gofio hynny wrth i ni fynd i mlaen i edrych yn fwy manwl ar yr adnodau ac ar beth mae'n dysgu ni am fywyd yr eglwys. Nid syniad dynol yw hyn o gwbl. Fel y gwelodd Ef yn dda. Felly, yn ôl i'r cwestiwn cyntaf yma, beth oedd pwrpas Duw wrth roi'r doniau? Pam ydy Paul yn defnyddio'r darlun lliwgar o'r gwahanol rhannau'r corff? Wel, yn syml iawn, a dwi wedi dweud y peth yn barod, yn syml iawn, am fod y doniau i gyd yno, mae Duw wedi rhoi'r doniau i gyd yno, i wasanaethu'r eglwys. Rhan holl bwysig o ddymuniad Duw ar gyfer ei bobl Ef, oedd rhoi pobl wahanol i'w gilydd mewn eglwysi a'i cael nhw i gydweithio yn yr Efengyl. Am flynyddoedd. Nes bod nhw'n marw a cenhedlaeth arall yn dod ac yn y blaen, nes mae Crist yn dod yn ôl, mwyn cyflawni ei waith Ef yn y byd. Cydweithio trwy ddefnyddio ei doniau gwahanol i wneud gwaith yr Efengyl, sef gwaith yr eglwys. Nawr, falle mae hynny'n swnio braidd yn underwhelming i rai ohonoch chi. Dwi'm yn gwybod. Mae rhai ohonoch chi wedi bod yn rhan o eglwysi am amser maith, efallai ers i chi fod yn blant. Ydych chi'n gwybod, felly, bod pethau yn gallu bod yn galed, bod cyfnodau o ffrwyth o fewn eglwys a bendith, ond hefyd cyfnodau hesp. Ydych chi ddim yn gwbl anghywir. Wedi'r cwbl penderfynodd Duw i ddefnyddio pethau ffôl y byd mwyn cywilyddio'r doeth. Mae'n wir. Duw eglwysi ar y cyfan ddim yn glamorous iawn fel arfer. Mae hynny'n wir trwy hanes ers oes yr apostolion, ac mae hefyd yn wir o gwmpas y byd heddi. Mae rhedeg eglwys wastad yn lot o waith. A'r gwir amdani yw, po fwyaf iach yw'r eglwys, i raddau y mwyaf bler fydd pethau. Hynny yw, os bydd eglwys yn iach, mi fydd yr eglwys yn estyn allan gyda'r Efengyl, ac mi fydd yr eglwys yn gweld dros amser pobl yn dod i ffydd. Mae hynny'n fler. Mae'n beth bler. Mae'n unsetlo'r ffyrdd i ni'n gwneud pethau. Ein trefn ni. Mae yna gwestiynau yn codi ni ddim yn arfer â nhw. Dwi'n cofio bod yn rhan o eglwys yn Awstria pan o'n i'n byw yno.
Ac oedd bron pob un, eglwys o ryw 80 oedolion, ac oedd bron pob un yma wedi dod i ffydd fel oedolion. Doedden nhw ddim wedi ei magu yn y ffydd. Ac felly oedd bob math o gwestiynau yn codi ym mywyd yr eglwys, oedd ddim yn codi, a sydd ddim yn codi, mewn eglwysi yng Nghymru. Oedden nhw'n gorfod, mewn ffordd, dim dyfeisio pethau, achos mae'r Beibl yna, mae'r eglwys o gwmpas y byd, ond oedden nhw'n gorfod brwydro gyda pethau, dyn ni ddim yn gorfod brwydro gyda nhw. Ond oedd hi'n beth iach, achos oedd yr eglwys yn llawn o gredinwyr newydd. Os bydd eglwys yn iach, bydd pobl yn onest gyda'i gilydd ac yn cario beichiau ei gilydd. Mae hynny medru bod yn fler, edrychwn ni eto ar hynny yn nes ymlaen yn y darlleniad. A dyn ni'n gweld yr holl bethau hyn yn y portreadau gewn ni yn y Testament Newydd o'r eglwysi. Meddyliwch, bydde dyn eisiau llawer o llythyron yn y Testament Newydd petai'r eglwysi i gyd yn cael bywyd eglwysig taclus, hawdd. Dyma yw cynllun Duw ar gyfer ei bobl ef. Ac mae darlun y corff yn y darlleniad yma yn gwneud pwynt syml. Mae'n cyrff ni ddim ond yn medru gweithio am fod pob rhan o'r corff yn wahanol. Mae pob rhan o'r corff yn gwneud pethau gwahanol. A mae pob rhan o'r corff wedyn yn gwneud ei gwaith mwyn i'r corff fyw a bod yn iach. Drychwch eto ar adnod 19. Mae eisiau cyfraniad y llaw, y pen, y goes, y frest ac yn y blaen i'r corff weithio a bod yn iach. Ac yn yr un modd, mae Paul yn dweud yma, yn yr un modd mae angen yr holl ddoniau mae Duw wedi ei rhoi i redeg eglwys ac i'r eglwys i dyfu ac i weithio fel corff, i dyfu mewn aeddfedrwydd, mewn ffydd, mewn cariad, y pethau hynny sy'n cyfri yn ôl Paul. Mae Duw eisiau i'r eglwys i weithio fel corff. Ewyllus Duw yw gweithio yn y byd trwy ei eglwys. Dyw e ddim yn gweithio trwy, o'n i ddim, yr sef y corff yr holl Mwslemiaid ar draws y byd, neu y gymuned fodeuaidd. Dyw e ddim yn gweithio trwyddyn nhw. Dyn nhw ddim gyda'r ysbryd glân. Trwy'r eglwys mae Duw yn gweithio. Mae'r eglwys yn perthyn iddo fe. Bob eglwys leol a'r eglwys fyd-eang hefyd. Ac mwyn i'r eglwys fod yr hyn mae Duw wedi cynllunio a bwriadu iddi hi fod. Mae wedi rhoi doniau amrywiol i bobl amrywiol o fewn iddi hi. Dwi'n mynd i ailadrodd hynny. Mwyn i'r eglwys fod beth mae Duw wedi cynllunio iddi hi fod, mae wedi rhoi doniau amrywiol i bobl amrywiol oddi fewn iddi hi. Ni'n mynd edrych ar hynny yn fwy manwl, ond dwi'n meddwl mae hynny wedi falle gobeithio jyst ateb y cwestiwn cyntaf syml hynny. Beth yw hyn? Beth yw'r cysylltiad? Wel, rhoddodd Duw y doniau i'r eglwys am bwrpas, sef ei bwrpas ef yn y byd. A cyn symud ymlaen, dwi eisiau gofyn ambell i gwestiwn bach i ni gyd, gan gynnwys fi fy hunan. Cwestiwn bach i ni, ambell i gwestiwn i ystyried. Yn gyntaf, ydw i wedi derbyn bod gan Dduw bwrpas ar gyfer yr eglwys? Derbyn go iawn dwi'n siarad am nawr, yn ein calonau. Ydw i wedi derbyn bod gan Dduw bwrpas ar gyfer yr eglwys? Nad yw'r eglwys ddim just yma fy mwyn i. Cwestiwn i ystyried. Yr ail gwestiwn i ystyried. Ydyn ni'n hapus gyda'r ffaith bod bywyd eglwys bob tro yn cymryd gwaith a bod hynny hefyd yn rhan o gynllun Duw? Dwi'n yn arwydd bod rhywbeth o'i le, bod lli'n lot o waith i gynnal a rhedeg eglwys. Ymlaen felly i'r ail bwynt. Mae'r doniau llai yn holl bwysig, a gobeithio bydd hyn hefyd yn taflu goleuni ar y pwynt cyntaf. Mae'r doniau llai yn holl bwysig. Dyn ni wedi gweld bod y doniau yn bodoli am bwrpas. Ond o fewn hyn,
mae Paul am yn ei weld bod y doniau llai fel petai, yn holl bwysig. Edrychwch gyda fi ar adnodau 21 i 24, na i ddarllen nhw eto. Ni all y llygad ddweud wrth y llaw, nid oes arnaf dy angen di, na'r pen chwaith wrth y traed, nid oes arnaf eich angen chi. I'r gwrthwyneb yn hollol, y mae'r aelodau hynny o'r corff sy'n ymddangos yn wanaf yn angenrheidiol. A'r rhai sydd lleiaf eu parch yn ein tîb ni, yr ydyn yn amgylchu'r rheini a pharch neilltuol, ac y mae'n aelodau anweddaidd yn cael gweddister neilltuol. Ond nid oes ar ein aelodau gweddus angen hynny. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd gan roi parchusrwydd neilltuol i'r aelod oedd heb ddim parch. Wrth i ni edrych ar y adnodau nesaf hyn, a phwysigrwydd y doniau llai, dwi'n meddwl bod angen i ni edrych ar rai enghreifftiau ymarferol. Mae'r ystyr yn weddol glir, dwi'n meddwl, yn yr adnodau hyn. Mae eisiau ni feddwl am rai enghreifftiau ymarferol. A ddechrau gyda hen fenyw hyfryd iawn. O'n i'n nabod hi pan oeddwn ni'n gweithio gyda Wycliffe. Oedd hi'n annog mewn gwirionedd. A sawl tro bues i mewn sgwrs da hi. A dyma hi'n dweud wrtha i, Carwyn, meddai hi, I wish I could do more to support the work. Na. A ni'n treol dweud wrthi hi, na. Roedd ei heilioni hi. Roedd ei gweddiau tair hi. Roedd ei hanogaeth hi o'r gwaith yn cyfri am gymaint. Roedd hi'n gweddio yn ddyddiol dros y gweithwyr oedd yn cyfieithu'r Beibl dramor. Mae'n siŵr o fod yn neud o hyd. Roedd hi'n ymddiddori ym mhob agwedd ar ei gwaith, ond hefyd ar ei bywyd ei plant ac yn y blaen, y gymuned. Roedd hi eisiau gweddio drostyn nhw yn wybodus, eisiau gwybod y manylion o'r hyn oedd yn mynd ymlaen, fel bod hi'n gallu gweddio. A wedyn byddai hi'n gweud wrthai, dwi'n cofio hi'n iawn, sawl tro, oedd hi'n gweud, I sometimes feel like I've wasted my years, oedd hi wedi gweithio fel nyrs yn Hen y Bont ar Ogwr. I sometimes feel like I've wasted my years, meddai hi. Ond na ni'n gweud. Roedd ei gwaith hi yn eiriol dros yr hyn oedd yn digwydd dramor. Ei gwaith hi yn codi holl fanylion y genhadaeth i Dduw. Roedd hwnna i gyd yn llawer mwy na'r hyn roeddwn ni'n ei wneud. Ydych chi'n teimlo nad oes gyda chi ddim byd i gyfrannu? Falle bod rhai adre, dwi'n meddwl, yn benodol, yn gwylio nawr ar y we. Falle bydd rhai yn teimlo wrth i ni fel eglwys edrych ar sefyllfa'r adeiladau a gwneud cynlluniau i symud a gweld lle mae Duw yn arwain. Falle bod rhai ohonoch chi sydd adre ddim yn gallu dod i ymuno gyda ni, yn teimlo ychydig yn ddiwerth, os ych chi'n onest, yn teimlo bod chi methu cyfrannu i'r gwrthwyneb. I'r gwrthwyneb. Gallwch chi wneud llwyth o bethau. 3 pheth o dop fy mhen. 1, gallwch chi weddio. Boes bach. Mae hwnna'n symud mynyddoedd. Gallwch chi annog aelodau eraill o fewn yr eglwys. Gallwch chi hala cerdyn neu lythyr bach i aelodau, i ddiacon, i'r gweinidog, i unrhyw un. Allwch chi godi'r ffôn i annog pobl o fewn yr eglwys. Allwch chi hala anrheg, rhywbeth bach, siocled, o'n i ddim, beth bynnag, i annog. Allwch chi annog aelodau eraill. Allwch chi gyfrannu yn ariannol i'r gwaith. Mae llwyth o ddysgeidiaeth am hynny yn y Testament Newydd, am y gwahaniaeth a'r ffyrdd mae Duw yn defnyddio hynny. Just y 3 pheth yna yn gallu bod yn drawsnewidiol o fewn bywyd eglwys, os mae un person yn gweld nhw yn bwysig, heb sôn am nifer o bobl. Y pwynt felly yw hyd yn oed mae'n enghraifft hynod ymarferol fel symud adeiladau, y mae llwyth o bethau gwerthfawr gellir ei gwneud hyd yn oed o adre, ymarfer y doniau. A'r pwynt mwy fyth yw hyn. Ydyn ni yn gweld y cyfraniadau hynny, beth bynnag ydyn nhw, yn bwysig.
Yr holl gyfrianiadau hynny sy'n digwydd yn y cefndir. Brawddeg o anogaeth. Neges destun efallai. Anrheg a nisgwyl i rywun. Gofyn i rywun, wyt ti'n iawn? Sgwrsio, ac yna 5 munud wedyn, sut wyt ti go iawn te? Golchi'r llestri ar ôl y te a'r coffi. Agor yr adeilad a'r tai bach. Eistedd wrth y fesg sain a sgrin ar fore sul. Symud y cadeiriau. Gwneud y cyfrifon. Y plant mawr sydd yn rhoi sylw, high five efallai, i'r plant bach. Chwarae piano. Ydyn ni'n gweld y cyfraniadau hynny yn bwysig, achos maen nhw mor bwysig. A diolch gyda llaw i bob un ohonoch chi sy'n gwneud yr holl bethau dwi wedi rhestru a llawer mwy dwi ddim wedi rhestru hefyd. Maen nhw'n gwbl hanfodol. Ac yn ein sefyllfa ni, fel eglwys, y math yma o beth yw, dwi'n meddwl, y doniau llai. Yr holl bethau bychain, ymarferol efallai, y pethau di-nod, y pethau sydd ddim yn cael eu sylwi. Mae mor hawdd peidio a chredu hyn. Ond yw hi? O ddydd i ddydd, wythnos i wythnos. Mae mor hawdd pan ych chi'n ganol gwneud peidio a chredu bod paratoi'r coffi, neu symud y cadeiriau, neu troi lan i Mwncis Myrddin mwyn dod i nabod y mamau, bod dim plant bach gyda chi. Bod rheini ddim o werth ysbrydol. Ond meddyliwch am y peth. Sut gall eglwys fel hon weithio heb gyfraniadau amrywiol pob un ohono ni? Bydde fawr o gymdeithas ar ôl yr Oedfa, petai neb yno i baratoi y diod a symud, wneud y llestri ac yn y blaen pob wythnos, pe bai ni jyst yn sefyll tu allan yn yr oer fel trwy'r gaeaf a wedyn brysio adre. Bydde fawr o hwyl arno ni fel eglwys ac ar ymwelwyr sydd ddim eto wedi dod i ffydd. Bydde fawr o hwyl arno ni petai'r lle yma yn oer ac yn fudur. Ond mae hwnna'n meddwl bod angen i rywun wneud y gwaith papur a'r bancio i'w resogi'r lle. Mae'n meddwl bod angen i rywun glanhau a hwfro. Bydden ni'n weision eitha anffyddlon i'r arglwydd Iesu, dwi'n meddwl, petai ni ddim yn estyn allan fel eglwys i'r gymuned, i rannu'r efengil gyda nhw, ac i gwasanaethu nhw. Felly mae angen pobl i droi fyny i bethau fel grŵp Mama Phlentyn neu Friday Lunchtime Talk, i redeg y peth, i baratoi'r diodydd, i dacluso'r tegannau, i fod yno i groesawu pobl, i adeiladu perthynas gyda nhw. Sut gallwch chi ddefnyddio eich doniau llai? Sut gallwch chi annog eraill i wneud hefyd? Achos mae hynny'n bwysig hefyd, yr arfer o ddiolch a gwerthfawrogi. Mae wastad yn bwysig. Mae diastyru pwysigrwydd y pethau hyn yn hawdd dros ben. Mae'n hawdd mynd mewn i meddylfryd sy'n dweud mae rhai pethau'n ysbrydol, mae pregethu'n ysbrydol, mae troi lan i gwrdd gweddi yn rhywbeth yn ysbrydol, ond yw'r pethau ymarferol ddim. Ddim dyna yw'r hyn ni'n cael drwydd i draw yn y Beibl. Does dim rhwyg, does dim gwahaniaeth rhwng yr hyn sy'n ysbrydol a'r hyn sydd ddim yn ysbrydol. Yr agwedd o le mae pethau'n dod, os ydyn ni'n neud fel moliant, dyna sy'n bwysig. Ac os ydyn ni yn diastyru y pethau hyn, mae'n beryglus yn y pen draw. Mae'n beryglus am ei fod e'n diastyru doniau nath Duw ei rhoi i ni ac i'r eglwys. Os wyt ti'n gallu paratoi te neu goffi, os wyt ti'n gallu annog rhywun, neu beth bynnag mewn gwirionedd, a ddim yn defnyddio'r galluoedd hynny, am dy fod ti'n teimlo efallai dy fod ti ddim yn ddigon da, neu dy fod ti'n rhy hen, neu dy fod ti'n rhy ifanc, neu dy fod ti'n rhy dda efallai, neu bod dim angen ti. Wel, ond wyt ti wedyn yn amddifadu'r
eglwys, ydyn ni gyd wedyn ar ein colled. I gyd ar ein colled. Mae angen i ni ddefnyddio ein doniau, sut bynnag y gallwn ni. Felly ambell i gwestiwn bach i ni unwaith eto i ystyried y pwynt hyn. Mae'r doniau llai yn holl bwysig. Odw i'n gweld pwysigrwydd doniau llai, gwasanaethu, annog ac yn y blaen, beth bynnag ydyn nhw. Odw i'n gweld, go iawn yn gweld, eu pwysigrwydd nhw. A'r ail gwestiwn wedyn i ni ystyried, odw i'n barod i ddefnyddio fy noniau i? Ydw i'n gwybod beth ydyn nhw, ond ydw i'n barod i'w defnyddio nhw, beth bynnag ydyn nhw? Ydw i'n barod i ddefnyddio y doniau mae Duw wedi rhoi i mi? A'r trydydd pwynt wedyn, mae'r doniau yn uno'r corff. Dyma'r trydydd pwynt mae Paul yn gwneud yn y rhan yna o 1 Corinthiaid 12. Mae'r doniau yn uno'r corff. Edrychwch gyda fi, os gwelwch yn dda, ar adnodau 24 i 26. Dwi'n mynd i ddarllen nhw eto. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd, gan roi parchusrwydd neilltuol i'r aelod oedd heb dim parch, rhag bod ymraniad yn y corff. Ac mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofal dros ei gilydd. Os bydd un aelod yn dioddau, y mae pob aelod yn cyd-ddioddau. Neu os bydd un aelod yn cael ei anrhydeddu, y mae pob aelod yn cyd-lawenhau. Ond yw hwnna'n ddarlun hyfryd. Dyma yw canlyniad bod yr holl ddoniau yn cael ei defnyddio o fewn y corff. A mae hyn dim ond yn wir, y darlun yna mae Paul yn rhoi ni yn adnod 26, mae dim ond yn wir os ydyn ni'n arfer ein doniau, a trwy hynny yn rhannu bywyd gyda'n gilydd. Sut allai hi yn ymarferol fod yn wir fod pob aelod yn dioddef os yw un yn dioddef? Mae'r syniad, ni'n deall y syniad, ond sut mae hwnna'n digwydd mewn gwirionedd? Be sydd angen mwyn i hyn fod yn reality, a ddim jyst yn rhyw ddelfryd neu syniad hyfryd? Wel, dwi'n meddwl bod sawl peth. Yn gyntaf, mae rhaid i'r aelod sy'n dioddau rannu hynny gyda'r aelodau eraill. Chi'n cytuno? Mae eisiau'r aelod sy'n dioddau rhannu hynny gyda'r aelodau eraill, neu fydden nhw ddim yn gwybod, ac bydd e ddim yn digwydd. Yna, mae'n bosib i'r aelod rhannu, ond bod dal ddim cyd-ddioddeffaint, fel mae Paul yn sôn amdano. Felly mae rhaid i'r aelodau eraill wrando, mae rhaid iddyn nhw ddeall beth sy'n cael ei gyfathrebu, a mae rhaid iddyn nhw hefyd penderfynu i ysgwyddo peth o'r faich. Mae'r aelod sy'n dioddef yn rhannu, a maen nhw'n gwrando, maen nhw'n cymryd e o ddifri, maen nhw'n deall, mae'r aelod yma'n dioddef, a maen nhw'n barod i ysgwyddo yn y ffordd y gallan nhw peth o'r faich. A dwi'n cymryd hefyd bod rhaid iddyn nhw gyda'i gilydd gymryd y dioddefaint i'r arglwydd, a bod rhaid i'r gweddill yr aelodau dilyn trywydd yr hanes, neu bydd e ddim yn wir gyd-ddioddeffaint. Ond eto, nid fy ngeiriau yw hyn, adnod 26, os bydd un aelod yn dioddef, y mae pob aelod yn cyd-ddioddef. I ni gyd yn gwybod yw hwnna ddim yn digwydd yn automatig. Mae angen y camau hynny dwi wedi amlinellu mwyn i hynny fod yn reality. A mae'r un peth, yn union yr un peth yn wir, am llawenhau a chyd-lawenhau. Os mae yna rhywbeth ydw i'n llawenhau amdano fe, a dwi ddim yn rhannu gyda chi, allwch chi ddim cyd-lawenhau gyda fi. Dwi just ddim yn bosib. A mae rhaid i chi wneud y penderfyniad i gyd-lawenhau hefyd. Allwch chi glywed y newyddion dweud, dyna neis. Ond does dim gwir llawenhau yn digwydd yno. Mae'n hawdd iawn, yn anffodus, cael bywyd eglwys, lle dyn ni gyd yn troi fyny ar y sul, ac i gwrdd aelodau neu beth bynnag, ond bod fawr mwy na hynny yn digwydd. Efallai bod newyddion yn mynd o gwmpas, ond mae rhywfaint o embaras yn y peth,
A dyn ni ddim wir wedyn fel eglwys, dwi ddim yn gweud bod hyn yn wir, dwi jyst yn gweud bod y perygl yma'n bodoli a bod eisiau ni fod yn ymwybodol. A dydyn ni ddim wir wedyn yn symud y tu hwnt i ryw adnabyddiaeth eitha bas, shallow, acquaintances. Mae Paul yn gwneud pwynt pwysig yma. Nid jyst darlun hyfryd yw y ffordd mae'n disgrifio'r eglwys yma. Mae eisiau hyn fod yn reality. A dwi'n meddwl gyda llaw bod y perygl yma yn enwedig o wir i ni yma sydd yn Gymru. Dwi'n meddwl bod hi'n rhan o'n diwylliant ni eich bod chi'n tueddu nabod, a ni'n defnyddio'r gair adnabod, rhwydwaith anferthol o bobl o'ch ardal chi ac hyd yn oed o ar draws y wlad. A mae yna rhywbeth hyfryd yn hynny. Ni'n dweud bod ni'n nabod rhywun ar ôl cael un sgwrs gyda nhw, math na o beth, a dyn ni'n nabod llwyth o bobl. A mae yna rhywbeth hyfryd yn hynny. Ni'n gweld pobl fel pobl ac nid fel just estroniaid. Ond, dwi'n meddwl ein bod ni wedyn yn gallu bod yn rhai eitha gwael am ddatblygu a dyfynhau gwir gyfeillgarwch. Fel y gwahaniaeth rhwng just adnabod a gwir gyfeillgarwch. Dwi'n hoffi dyfyniad y bardd Waldo Williams. Mae'n sôn am adnabod, nes bod adnabod. Cael at yr un syniad yma, gwir adnabod, sy'n fwy na just nabod yn yr ystyr, wyt ti'n nabod so and so yn yr ystyr Cymreig. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth yna yn ein diwylliant ni sydd hefyd yn effeithio ar y ffordd ni'n byw, neu'n gallu effeithio ar y ffordd ni'n byw o fewn yr eglwys, ac yn just yn her fach i ni. Dwi eisiau tynnu allan hefyd un pwynt olaf penodol o'r adnodau hyn, 24 i 26. Sef, mwyn i hyn ddigwydd, mae hefyd angen i ni adael i bobl eraill ddefnyddio eu doniau nhw. Nid yn unig os angen i ddefnyddio eu doniau'n hunain, beth bynnag ydyn nhw, ond mae rhaid i ni greu lle i eraill arfer, darganfod a defnyddio eu doniau nhw hefyd. Achos weithiau dwi'n meddwl bydd temptasiwn i ni beidio a gofyn am help. Dwi'n ymglywed â hyn yn ein hunan hefyd. Allai ddod i ben ag e. Sa'n hoffi gofyn. Mae yna rhyw hoffter mawr weithiau gyda ni o fod yn annibynnol a gadael i bawb arall fod yn annibynnol hefyd. Mae yna ochr ddau hynny efallai, ond mae yna hefyd ochr negyddol. A mae rhaid ni fod yn ymwybodol o hynny. Wrth gwrs, dyn ni gyd fel unigolion yn wahanol. I rai, dyw hyn ddim yn isiw o gwbl. A'r her i rai ohonoch chi, siwr o fod, yw i gamu ymlaen yn y lle cyntaf, fel o'n i'n sôn wrth edrych ar adnod 23. Ife 23, beth bynnag, i gyfrannu. Ond i eraill, rydych chi wastad yn brysur, yn cyfrannu, a mae hwnna'n beth gwych. Ond yr her nawr i chi yw, ydych chi mewn perygl o beidio a gadael ac annog pobl eraill i gyfrannu hefyd. Enghraifft, os wyt ti efallai yn rhedeg digwyddiad o fewn bywyd yr eglwys, neu'n trefnu rhywbeth, neu beth bynnag, neu wedi bod yn gwneud, oes yna ffordd wyt ti'n gallu tynnu pobl eraill i mewn hefyd? Dyw'r rhain ddim yn bethau hawdd. Dyn nhw ddim yn bethau hawdd. Mae eisiau sensitifrwydd, caredigrwydd, gweddi, ond mae nhw'n bethau pwysig. I roi gofod i rywun arall, i wasanaethu hefyd ac i gyfrannu. Wrth gwrs, ambell waith, mae angen bod pethau'n barhau fel maen nhw wedi, ac yn aml mae'n haws jyst gwneud rhywbeth ar dy ben dy hun. Ond, mae ceisio dod â rhywun arall mewn, rhoi gwahoddiad, gweld os ydyn nhw'n mynd i ymateb, mae hynny'n gallu dod â dyfnder mewn perthynas, mae'n dod â aeddfedrwydd yn o'n i fel unigolion ac yn o'n i fel eglwys, mae'n dod â twf yn y pen draw, twf ysbrydol. Felly, ambell i gwestiwn eto i gloi yr adran yna.
Y pwynt mae Paul yn gwneud yw bod y doniau yn uno'r corff. Dwi jyst wedi edrych ar rai agweddau penodol, ymarferol, o'r ffyrdd mae'r doniau yn cyfrannu mor bwysig at uno y corff. Ambell i gwestiwn felly. Odw i'n fodlon gwneud beth sydd angen mwyn cyd-lawenhau a chyd ddioddau, fel mae Paul yn sôn amdano? A'r ail gwestiwn, beth gallwn ni ei wneud i annog pobl eraill i ddarganfod ei doniau ac i arfer ei doniau? Beth gallwn ni ei wneud i annog pobl eraill o fewn yr eglwys i ddarganfod ac arfer ei doniau? Iawn. Wel, os dim eisiau fi ddweud wrthoch chi, mae'r Beibl yn ein herio ni. Po fwyaf o amser ych chi'n treulio gyda rhyw ran o'r Beibl, y mwy ych chi'n tueddu i gweld yno. Mae Paul yn darlunio reality yma yn yr adnodau hyn, a mae'r darlun y mae'n rhoi yn y rhan yma o Corinthiaid, mae'n ddarlun sy'n wir amdano ni hefyd, ac am bob eglwys. Dyn ni wedi gweld 3 pheth yn benodol. Yn gyntaf, bod Duw wedi rhoi'r doniau am bwrpas. Chi'n cofio? Mae Duw wedi rhoi'r doniau am bwrpas i wasanaethu'r eglwys. Yr ail beth welson ni o'r adnodau yw bod y doniau llai yn holl bwysig. Oedden ni'n arfer nhw. Os angen i ni adifar a gweld gwerth y doniau llai hyn. Yn trydydd, fe welson ni bod y doniau yno i uno'r corff, bod rhaid i ni helpu eraill i arfer eu doniau nhw hefyd. Sut allan ni ddeall hwn i gyd o fewn y darlun mawr? Mae'r darlun mawr yn holl bwysig, felly dwi'n mynd i gloi gyda hyn. Fe ddaeth, gyda'r Efengyl mewn gwirionedd, fe ddaeth Duw i'r byd yn Iesu Grist mwyn achub pobl iddo fe ei hun. Dyna pam buodd Iesu yn byw yn ein plith ni fel pobl, gan ddangos i ni pwy yw Duw. Bu farw ar y groes, gan gymryd pechod a beiau'r byd arno fe ei hun, ac yna codi o'r meirw ar y trydydd dydd. Ac yn sgil hynny, mae'r alwad yno arno ni gyd i edifarhau, sef troi cefn ar ein bywyd yn pechod ni'n hunan, a'i ddilyn ef yn lle. Mae'r wahoddiad yno i bawb, ac o dderbyn y wahoddiad, mae'n cynnig bywyd newydd, bywyd rhagwyddol, y gwbl rad ac am ddim i ni. A mae'r bywyd newydd hwnnw yn fywyd sydd yn rhan o'i bobl e. Mae'n bywyd sy'n rhan o'i bobl e. Mae'n ffordd wahanol o fyw. Dyna ni'n gweld yn y bregaeth ar y mynydd, yr holl ffordd drwodd. Mae'n ffordd wahanol i fyw, a mae'n ffordd o fyw sydd yn wrthyn i'r natur pechadurus, ond sydd hefyd yn rhan o gynllun Duw o'r cychwyn cyntaf. A mae'r ffordd newydd yna o fyw, sydd yn rhan o'r bywyd newydd, mae eisiau ein doniau bychain ni fel rhan o hynny. Mae'n rhan o'r cynllun godewch naturiol yma sy'n dod oddi wrth Dduw ar gyfer ei bobl a'i fyd ef. Does dim eglwys heb ddoniau. A'r eglwys yw beth oedd Duw eisiau achub iddo fe ei hunan mwyn moliant iddo fe ar y diwrnod olaf. Chi'n cofio diwedd llyfr datguddiad a'r eglwys, y bobl yn gwisgo gwyn o gwmpas yr oen yn canu mawl iddo fe. Dyna lle ni'n mynd, fel dwi wedi sôn o'r blaen. Dyna diwedd y daith. A mae Duw wedi rhoi y doniau. A mae hwnna'n cynnwys y pethau bach ymarferol fel rhan o'r ffordd i ni gyrraedd yna, yn ei nerth a trwy ei ysbryd. Cynllun hollol bendigedig, cynllun Duw. Felly gadewch i ni droi at y Duw bendigedig hwn mewn gweddi a gofyn am ei gymorth Ydyn arglwydd, ni'n
ymwybodol ein bod ni yn methu, yn ni'n ymwybodol bod wir angen dy help di, dy arweiniad di, dy bresenoldeb di arno ni. Dyn ni yn edifar o'r ffyrdd, dyn ni'n yn oer yn ein calonnau ac yn amharod neu'n araf i dy wasanaethu di ac i wasanaethu eraill yn dy bobl di. Please help ni arglwydd i dyfu. Please arwain ni ymlaen. Please help ni i droi ata ti dro ar ôl tro, o wythnos i wythnos ac o fis i fis. Diolch ein bod ni'n gwybod bod dim o hyn yn mynd i effeithio ar ein iachawdwriaeth, bod hynny yn ddiogel yng Nghrist. Ond diolch dy fod ti hefyd ddim yn gadael ni fel oedden ni pan achubais di ni, ond bod gyda ti gynlluniau ar ein cyfer. Please arwain ni ymlaen felly. Please dysga ni. Please rho galon feddal i ni. Ac please gyda ni nawr. Gweddill y diwrnod hwn a'r wythnos hon wrth i ni fynd allan i dy wasanaethu di. Amen.